Tingaone bwanji kuti video yathu yapanga ndalama zingati mabviews omwe tapeza. Musataya nthawi tione. Poyamba tifika pa profile. Kenako tiseseresa mwachisanzo video iyi. Kenako tipanga pali madota atatu. Tikapanga kenako analytics. Tikafika hapa tiona alemba estimate rewards. Ngati video yathu ionesa $0.20. Izi ndi ndalama zomwe video inapanga. Nde inunso mutha kumapanga ndalama ngati zimenezi. Nde inunso ori mutha kukhala mmodzi mwa anthu amene mutha kumapanga ndalama pa maviews amene mukupeza panopa pa TikTok. Ndalama musamangopangira live komano muzipanga pa maviews amene mukupeza. Ndiye nakufunsa kuti nditani kuti ndizipeza ndalama ngati zimenezi. Tili maphunziro content creation amene mumaphunzira amene mungapangire create ma contents komanso azikulipirani pa TikTok, pa YouTube komanso pa Facebook. Muzipanga ndalama za nkhani ndalama atu zochokera ku ma views amene mukupeza. Nde mukuchedwa pati namba ndi imene mukuiona pa screen. Mutha kutihala kuti mumve zambiri. Komanso iwala maphunzirowa ndolipira. Komanso sikuti maphunzira content creation yokha. Tiso ni maphunziro ena ngati photo editing, video editing, account boosting, online self defense komanso ya content creation. Imene maphunzirano za amene mukapangire ndalama ndi social media.